Enterprise TV, a tradition of truth. Country P, una good morning o. Anywhere where you from dey watch us, this na Brekete Sport for Enterprise TV. As we dey do am for here, na here we dey carry all the ogbonge matter wey dey happen for world of sports, for Nigeria, for Africa, for the whole world. According to our people, they say for obodo oyibo. Make we just quick quick tell us as e dey happen for Cameroon yonder. Nigeria Super Falcons, they don land for Cameroon there o, because they get a match wey they wan play. They say na Olympic, they wan play match for Cameroon yonder. They arrive Douala yesterday. So that's why we say make we carry the news, make we just break and give you say Nigeria Super Falcons, they don arrive Douala yesterday. Make we comot for Nigeria Super Falcons. Make we just tell us say another one wey dey happen, wey just come outside again, be say Nigeria Super Eagles, they don arrange, I wan put am, they don arrange friendly match between Argentina. Hey, when you go hear am say Argentina, you go dey shock say, ah, say Nigeria go fit follow Messi. You know say football no be wetin we dey talk for outside. Na 90 minutes na im dey finish am. We know the last time when Nigeria and Argentina play. Even Messi sef, Messi sweat am. You know say all this people play play no dey for Russian market. Na so our people dey talk am. Quick quick, make we comot for that one. Make we just go straight to Europe because as e dey happen this morning, our time, they say time no dey wait for anybody. Our time don waka, e don waka far. Make we just tell us as e dey happen for Europe. Wetin dey happen for Europe this morning? The games wey dem play yesterday for Europa League, a lot happen yesterday. But how we go do am? If two people fight, they say na one person go win. Feyenoord play yesterday. They play with Roma, but that game e end 1-1 yesterday. Roma and Feyenoord na 1-1 na e end that game yesterday for Europa League yesterday. Then Marseille, na im be another one again. Na Marseille and Shakhtar Donetsk, they play yesterday, but that one they drag am, drag am, drag am. But na Marseille come win that game because Marseille beat Shakhtar Donetsk by 3 goals to 1. Another one again na Sporting. Sporting dey play Young Boys. That match yesterday na another ogbonge game wey be say people dey look say, shey these people, how they go take do am sef? Say Sporting and Young Boys, who go wan be brothers, who wan be senior? If you know say when they born two people, they go say this one na him be senior. Even though say even Tai and Kehinde, according to our people for here, they say twins. Even twins sef, you look and say na this one na him be senior. But yesterday, at the end of the day, na 1-1 they take end that game because they drag am, they drag am, they drag am reach even when referee wan even end the game sef before the match end yesterday. But as e take end, e end for 1-1. Another one again, make we just comot for there, make we comot for wetin happen for Europa League yesterday. Make we just sharply, sharply, make we rush go in Spain. The game wey go happen today for Spain, because they get a fixture today. The game wey go happen today, Friday. Real Sociedad wan play Villarreal today. Na the game wey wan happen for Spain today. Quick quick, make we comot for there, make we go England. Oh boy, our motor, the driver this morning, the driver na high speed e carry o, but this morning e don carry us comot for Spain. Na England e dey carry us dey go today. Make we see wetin dey happen for English Premier League this weekend. The matches wey go happen this weekend, we go see Aston Villa dey play Nottingham Forest. Another one again, Brighton dey play Everton. Crystal Palace dey play with Burnley. Manchester United dey play Fulham. Bournemouth dey play Manchester City. Arsenal for Emirates Stadium, they go host Newcastle. Na the game wey go happen for Saturday. On Sunday, we go see Wolves dey play Sheffield United. Then on Monday, na another one wey go happen for Monday. But that one we go just, make we just tell us, make we just put am chicken according to English people. Make we just drop am for here. West Ham dey play Brentford on Monday. Na the games wey go happen for this weekend for English Premier League. As e dey happen, my people, anyhow you know, they say Enterprise TV, make I dey always dey remind us, Enterprise TV, na there Brekete Sport from dey reach you. Anywhere where you dey, make you dey like, make you dey share, make you dey subscribe. To subscribe at Enterprise TV 7, na im be our YouTube handle. Country P, our motor don waka. My producer don dey tell me say, boy, carry your load, make you dey go. By the grace of God, we go meet again on Monday. Na here I go say we go gbab break for today's show. Country P, I say bye bye for now. Enterprise TV, a tradition of truth.